Bayrang norong naik tong kobrok kotoma YouTube channel. Hari hingga kaisa seng belai kena mung kotor belai kena mung genang khoroksa bogot singni kotomano seng salanyani thanglanya. Sengo bogot singni kotomano sana seng kokthai thain sana kalayo je sini je tirpurao bahainyo je dofa je sini ha hne hamjangnai rok bo bahake hamjak tai sini bogot sing je sini bar bochona hamjagoi ingres rok bai lorai khayoi je nijini langmano payunto bo je খুশি খাই মনইনে ব ফাসিনো মতম সুইনে যেমন নিজিনি বরৈন হেকেবা নিজিনি আমানি কপাল মতম সুই নিজিনি বাবুনি ইয়াথেকনো মতম সুমা হেকে বতিনি অজে ফাসিনি দুরিনো মতম সুইনাই থৈমান হংগাংকে ফাদি সিনি তিপ্রাসানি বিসিংগব जों যতনো যে সিনি তিপ্রাসা সিনি দফা হননাই সিনি যে হা হলাইনাই তংলাইনাই র বড় বসকা হামজাক tai bogot sing boska hamjak जों mono जों bogot singni je biography जों sai thanglaiनो tai sini tirpurawo bahake dofa ne hamjak abono bo जों kisa compare khlani comparison khlani जों sai thanglainai tai je chigun mikon leader ong thang sini tiprasarong basirnani pho sini tiprasarong no harnani pho phirogirnani pho abo bai je bogot sing wansongmani bojorti fer abo songo kothmana naithangke जों busimana nang khaklayo sini je tiprasani bisingo जों nugo je hano bojorti ke hamjak je YouTube tongtoi simi tipra dofa ni salayo borok no jodi bogot sing hake samung khlani klai thangangke khlai jamano maya abo nor comment khlai sadi tai jodi oro tiprasani bisingo jan rimanai bogot sing hake je hano hamjani hengke sabotong abo norok comment khlaioi norok ano YouTube norok comment khlai sanani khajabadi pharing hangke bogot singni je biography bkhak 23 मार्च 1931 ni sono je Lahore ni je jelo tabuk phuno bogot sing no je chiri khoklainai tabuk phuno bogot sing ni je inkilab jinabad mani chiri khongmani khorang khana homa ke khana hojagai chiri khoma ke khokjagai tongonai sajanani nango tai ajorawo ongkha belai kheno ingres dok jelo tongnai rok ungthong tai je sara bharat borsho je public tongnai rok ungthong borno belai kheno satogoi tongmani jorahni bo sajanani nango je 23 मार्च 1931 sono bogot sing bo tamo khlaigangke bini wansumung no belaino onyo rokom nujanani nangkha tai bini wansumung bake je samung khlaijagi thangmani aboni pholno tabo baro sadin bo mangka hnei sajagai tongo tai phadi bo tamokhe o ingres no bo tam khlaige hangke bahake je ingres no sikri rimangkha lori rimangkha tai bini obodan bahake tabuk phuno je bar bochwo je শহীদ অমর হননাই bo tabuk phuno sajangnani nang abo जों salanyai tai bogot singni boyos hingka phuru 23 বছর tai boyos kom phuno bini wansongmani belai kotor honnai hinjago tai bini logiwo khorongni borok baike bo phasir janani bagoi monei no bo thanani nango a jorawo je bogot singno nanyani bagoi je public rok belai kheno haw ke kuthumnani nango tai bini power angkha boba hingangke je ingres rok bono phanbai meseni meya phuno tai budiwo bo meseni maya tamni bagang hingke bogot sing je oma hake je bo binio 12 বছর hana hamjaginai asake bo nijini jan porjontor nani hinai wansoginai bo tini oba hake nijini desni borna hamjaginai bo tini jelo sobjagi phasir janani namabai tai bini yo je tomungno nuginai jotto je 12 বছরনি public rok bini mokhangnani musungmani bai tai bini khobor khana musungmani bai joto public no bogot singni bagoi kobor haike bogot sing no jotto je 12 বছর public tongnai rok hamjangnani nango bini boyos 23 বছর kom phuno ingres rok bini tomungno bini phanno bini sawas no bini buddhi no bini brain no nuginai ingres rok porjonto no je bongni bokhorok ma bomkha bogot sing narok ni bo sajago tai je jaga khnawo baksa jaga khnawo je koyedi rok ungkha je jail no
fuare heke jel no je sasuinai dewal no je khurni sebainai nongkhana ni bagai siasta nayu hnai sing khnau tamokhe kintu azora wo ngangka ulta ingres rokse jel no jelni uklokti khlainai dewal bokhogeinai bogochingno karinani nango tai oba haike porjonto samung khlainani bagai mojbur ma angkha badota ma angkha ingres rok borok sultani jini jeno sebainai jeni uklokti khe karinani aba hai borokni situation bo ungnani nangkha abo sabni phanbai sabni budi bai hengke bogochingni budi bai tangoi borok je uklokti jel sebainai nongkhnani nangkha hengke bogochingno buskangti karinani hengke kokhunu public ni buskangti tai kari talang thangmaya aboni bagai no ulta borok seni jini jel no uklokti khlainai dewal sebainai nongkhornani man nangsiru abo samni phanhangke bogochingni je phan bin budi baino hninyai sajangnani nango je bogochingni logi te khornoi borno phasi reinai botharai pai a jel no je uklokti ke sebainai ma phaimani bagaino je sara wall to je o kahini heka o kothmano sajangnani nangkha je ingres rok oba heke sangmak lagia je borongni je kwthino je jelni uklokti khese ma karisir hunnyai sara wall tono je kokpir janani nangkha tai portika rogo swijanani nangkha te aproke no ingres rokni borni belung thung boroni je kono ungthung belai khena apron simino borok je borni bokrok jukinani nangkha hni bo sajago bogochingni bufani bumungka sardar kisan singh tai bini bumani bumungka বিদ্যাপতি দেবী হিনজাগো 23 মার্চ 1931 যে সন ভগত সিং যে ফাঁসি রেজাংনানি মানে 11 ঘন্টানি সিগাং সুকুদেব বাই রাজগুরু বরক 3 জনাকে মালাইনাই বরক যে ফাঁসিও থাংনানি বাগৈ বরক রেডি তাই খুশি খুশিকে বরক গোবাক লাইনানি নাंगौ তাই বরক থৈনানি ন কিসেপনো কিরিয়া তাই मोनै न বরক फासिनो चुमारैनाय बरक फासि रोजागौ हनैबो साजागौ बो फासि रोजाना फाइलाइपुरो बरक अंखा मोनैनाय जे किसेर सेपानो किरिया ताइ बरक आ फासिनो चुमारनानि नांगौ जेमन बुमानि कपालो चुमारुओ ताइ याथेक बुफानि याथेगो चुमारुओ ताइ निजिनि बिहिगनो मतम सुमानि हाइके बरक आ फासिनो चुमारनानि नांगौ ताइ आ फासि रोजानानि दिन आबोनि सिगां तेकिसा तारिख जे बैसाखनि जे तारिख न बरक मुतु खानिनि नांगौ अ तारिख ओंखा 13 एप्रिल 1919 तामंनानि नांखांका पुरो भगत सिंह सरायखौ ताइ आ सराय जरावो बनि पारावो इंग्रेज रक तामखलाके हांके जे हाजार हाजार बरक न हाइलांका न गुलि सारगुइनाय हाजार हाजार बरक बोथारमानि नुग्रानि नांखा ताइ भगत सिंह नि मकलो न आबा के जे कथै कबामा के नुगनानि नांखा ताइ भगत सिंह आफ्रुन ब वानसंनानि नांखा अब तामुमा कलाइखा तामका हाके बथमा कलाइखा जे बेगुना कुनु दोस ग्रै सरायंथों बुरांथों परसिगंथों जे न नुगो जेनो न कगैनाय बदाम के खिक्लाइरबाय मानि नुमाबाय आफ्रुन बिनि बखावो दुखु नांजानानि नांखा ताइ आफ्रुनि थेकेन जे भगत सिंह ब बिनि बखा पाब्लिक नो हाइके इंग्लिश नो कनासनानि चेंखा ताइ सिनि भारत बर्षनि जे पाब्लिक जे भारत बर्षनि बरन हंगा ब हामजानानि जेंनानि सुरु उरेखा आजरो भगत सिंहनि बयस संख्या 11 बছर ताइ इंग्लिशनि जनरल डायर हंगाके अमो अर्डार होइनाय कग्रनाय हिनि ब साजागो आसेके जारा हाजार हाजार बरक थैमानि परे हंगानो भगत सिंह ताइन दिनो ब हिमै थांनाय आरो कथैमां कबामा ताइ जे थैमां कसकजा खलाय नुगैनानि नांखा ता आबाके नुगैमानि परे हंगानो ब 11 बছरनि सरायफोनो ब आबनो नुगैनाय बेले खायरो जागायनाय ब समाय तांगायनानि नांखा ताइ आ हानो ब बिनि यासि बायके खुरैनाय ब आ हानो बतलो दावैनाय नानानि ताइ समाय तांनानि नांखा ता आफ्रु सिमिकेनो ब अ हानि बागै फाइट खालायनाय ताइ नांखे जान फोनरनाय हनै ब समाय तांगायनाय अ भगत सिंह वानसंनानि नांखा ताइ इंग्लिश रक बाय जेसकेपुनो फाइट खायनाय हनै ब बखाव कायसा गराक खालायनाय सङै नानानि नांखा भगत सिंह जेखानो नग फिरगै फायगांगना हानो तुबुयै
bo aprun simi bini semai tangjangkha bo keboni bosaliya keboni bophaiyungliya keboni botaliya bo khoroksa o Bharat matani je jonata rongni se bosa tai o hak ksak je thui bujak bini bosa hne se bo wansogoi nanani nango rongni bagai hinke aprun simi sajana nangka je je borok hajar hajar bothamani tai Bhagat Singh je semai tangainai hano tubui phaimani puruni simi no je o Ingres rongni je borongni singhai ka boni kal no se borok asai ma klaisi rohnai sajagu tai jodi dino jodi hajar hajar abake koi bathaya hangke borokni kal asai gla khamu tai o Bhagat Singh ma ke semai tangainai borni bagai kal ngai asai gla khamu hnai sajanani nango je Punjabo lalala potra hinjangnai no Ingres rok borok Lahore je police station to buinai bono asaka bulaikha bono thuyasak bini lama soya sakno bono bui bethanai nangka tai o lalala potra bo sanani nangka je nora ana hake bui betharmani omoni je pholungka chingari kaisa singhoni hake basai phen tai norok thapla sawi ma thangana hnai bo sanani nangka Ingres no tai apruni simino Bhagat Singh bo hanya hai khananani nangka gotana no tai gotana no khanai Bhagat Singh bini yapiri tebo krak botebo phanke basanani nangka hni sajagu tai Ingres no thapla sarnai bo bono hnai jotono asa khainani bo nanglai jazu 12 বছর tongnai ro Bhagat Singh tai Sukhdev Rajguru borok wansoka je Lala Lajpatrai no bothanai je Ingres officer no borok botharnai hnai borok khorak tam wansogoi nanani nangkha tai borok Ingres no obo botharka tamokhe je Ingres ni officer je Lala Lajpatrai no botharnai officer khobjakliya oinete koroksa Ingres officer berjaka hnai sanani nangka tai apurni simino Bhagat Singh ni action teruk ke surungnani nangka jepro je Ingres Sondes je o Bhagat Singh songbaike berjaka hangkano Ingres rok tamu khlai hangke belai keno kra khlai Lahore no borok kasunani borno romnani sesa nalaikha tai hapino o Sukhdev tai je Bhagat Singh songno borok romoi narak maliya tai aprokeno je Bhagat Singh borok wansongnani nangka je obongkha botharei toktharei nai je sini Bharat no sadin naniya haikeba sini je justice nai manei manglak sung botharmabai toktharmabai inglak kaisa law ni hisabai ain ni hisabai sung basai kok sana nangsinai hnai apro Bhagat Singh wansongnani nangka tai amono ongkha bini action jotoni nangmani tai last action bo nukjanani nangkha tora wongkha je Bharat borshoni borok thangsa unglai malaya tai Ingres rok je satok jangmani abo mangsa je politika rok sapok jago Ingres rokni amalni borok no bolaimani abo hai Ingres rokni je jena samung kaham khlaimani public rok no chakri rimani akurmani apni mangse je Bharat borsho je saklajak tongna nango kintu Bharat borshoni borok je bahake satok jagai tongkha bahake maseng tongkha bahake maneng tongkha bahake jaga sek jagai tongkha abono hangke kaisa puno message birnai kriya jorao politika rok sapnai krei tai aprukeno je Bhagat Singh wansongnani nangka omongkha silai patham baike je judo khlainai Ingres rok bai jidi manani sombobona kreikha tai sini Bharat borshoni je public rok no ek khainen hangke obaike message rana nangnai je sung thangsangnani nangnai thangsake Ingres rok bai lorai khainai nangnai tai abo bahake message rana hangke bo khoroksa record khlaioi jan rei phumna nangnai je oba haisini Bharat borsho oba hisirai kaham je bini jan no tini bini langmano tini damriawoi bo tini phasi obake rjagai thikya saboni bagai thoi hangke o je Bharat borshoni borok no hamjangmani bagai tini Bhagat Singh jan nani hninai bo wansokonyaka jodi bo oba hake kaisa record unginai Ingres rok no bo lori ruinai kotor mung khlainai bo thima kahangke je Bharat borshoni je public rok
bebang no wan sungna rung sinai je bogot singni kahini no salanyani sing sinai tai apro ngangke je bar borchoni o public rok bini kahini no khnawoi dukhu nangjageinai jotono thangsa digi ingnai hinai bogot sing wan sogainani nangka tai abono sile patham bai ingliya tai o bichar khaine je ain baike je jigina nangnai hinai bo wan sogaina ka tai obaikeni message rana nangjinai ani jan rani kusuya ani je bharotborshoni borok thangsa ngai sadin manani ingreji no reply rori manani absani sobje nangmani hinai bogot sing wan sogainani nangka aba haike no bogot sing brand baike bo je wan sogainani nangka je planning khanya nangka je 8 April 1929 bo assembly wo planning khlainai bo bum phatirnani hinai bo wan soka tangi khangke a assembly wo bum phatiri repono je kefon borok khoting yatei o bum phatiri kangke no je sara bar borshoni je public rok saimani thangsinai je tamo o gotona baike tamo maklaikya tai bo phasir jangmarok o kothama sajangna nangnai je omo tangi haima klaikya tai au gotona no bo pirinai je bar borshoni public no thangsa khlai sijarnani bagise bo obake training khayu tai ingresoke wan soka je obahe borok no hangke romoi bothari ma hangke belenyo kahamungnai tai belenyo sini sadinungnai kintu borokni bagoi bogot singno asno romdi borokni bagoi tebo kesabrere ingresong bagi teb kesabrere ingresongni se ulta tebo podre podbongni je bekwa jaga ngai phanjani nango kesabi phanjani nango honi bo sajagu tai bogot singno omahe kobo salayo je bo khorok jangkha Bharatni je singho hamjagu o singho hangka borok o singho no jelo romoi daya o singho se ingresongni jelo hapayu tai o singho hangka bo haino sadharanto singhoya tai omongkha Bharatni je chrai okra je borokni phanno tini o singho hapaijak o singho hapka matrano bini kaisa planning khaijak tai o planning success khainyo khainai obo sabongke bogot sing tai bogot sing masa je oba hike planning baike borokni je ingresokni jela habaima baino belai kheno ingresok lata sanani nangka norom sanani nangka tai Bharat borshoni public rok ngake belai kheno phangnani nangka tai belai kheno sawas mani thangsangai agungnani bo nangka hni bo sajago bini planning je hisab tuino bo khlaikya jaro bum phatri ri mani pore hangkano bo khariyawi bo niji soy surrender khlainyo borok khoroktam romoi najangnani nangkha ingreso belai kheno khusingnani nangkha je asuk je bogot singno joliwoi romoi nyai eras khanyani hninyai rutugoi eras khanyani hninyai wansongmani tabo soisi phainyo nijino surrender makhake ingresni yago hninyai ingreso belai kheno khusingnani nanglai tikha tamokhe o je singho bo tangi hapa kyabo ingresok puno apro saimanya ko baike romjagi thama banyo bo kuto sognyani nangka tai kuto sogoi ka hangke no bo oba hake je ukilo baike kok salanyani nangka asungno kok saladi asungno je bogotchingno meseni maya ngani nangka tai bini wan songmani ko obono je kuto mo hake sogoi kya bogotching tai bini khobor je serai sikon kuna je rajo bino kok pijak thangni se bo planning khai thangmani bagisi tai aba hakeno boni planning truk ke jengi thanani nangka tai ingreso hongke truk ke borokni je kesemnani digi phairengani nangka tamni ba hingke 500 boy porijak bogot sing bini bohot no explain tongo tai bini bohot gyan tongo tai bo wan songmani no obahai bini message no rnani hengke obahai kaisa no lamang sinai je silai patham teinai kuno tai lama koroi thangsa khlainani tai obahai kene message rnang sinai je thangsa khlaina thangke thangsangai thangangke aporse ingres jog bai phat khai manai tai sadin mo manai hinai bogot sing kahmke sijak tai abo je bini planning mota bino bo khlaibo thanani nangka tai truk bini plan hakeno cholibo thangka tai nangani bo nangkha akuto ingres omake sorjondo salon nangkha je sugdevni je sakhino tubui phanyani nangka sanamuinai tai bos apro
bogaching nuguni sana nangka bo bahke ani dolong manai bo khoroksa boom sanana serengya bo dani dolong manai hininyai sair jagai Ingres rok belai kheno borok mokhang somnani nangukha tai bogaching belai kheno munanya nangka obohai borok rokno ba bahike ani saki hini tungna nang ani saki tungna ni hengke bom samna kreng rokse ani saki manai hininyai bogaching munuyei Ingres rokno sanani nangukha tai uhil kok cheni thanani nangukha tai afroni siming keno Ingres rokni teruk khe borokni ha lorinani nangrekha tai joto borokno saimangka Ingres rok kirijangnani nangkha tai Ingres rok bogaching bai malorinani nangkha tai Ingres rok lasimai sinjangnani nangkha Ingres rok ke sebrungnani nangrekha hninai je 12 bochorni borok rok teruk khe businani nangrekha tobai toni khang keno bo tamo sal chalokha bogaching hengke bongkha khorok saya nangya hangar strike tongnani hninai bajelo wansongnani nangkha tai Ingres rok bina je hangar strike no sabanya bagai bono obo bukha tai pipe rok bai kherok bini bukugo dai mairok dakha hapino bina hangar strike no sabai maya tai bino hangar strike kha 114 din jorotoi ba hangar strike tongna hningai samai tanglajak tai bo jekhano hangar strike tongkhang keno je jelo koedi tongnai rok bobai baksana hangar strike tongnani bo chenglaikhya tai yang Bharatbasi je onyo public rok tongnai rok bahino hangar strike tongnani teruk khe chenglani nangkha tamni bagai hengke ajorawo bogaching je 12 bochorni bagai belaikini hero ungoi sorsangi tongnani nangkha message je rajagi thangka bogaching belaikeno bo o hana hamjangnai tai chino Bharatbasi rokno bo belaikeno hamjangnai borok hninai sijagi tongma bai bini khobar mang o 12 bochor o sahor jangnani nangkha afrokeno Ingres rok wansongnani nangkha je bogaching no obaike meseni malia tai je a jelo tongnai rok tebo phanungi phanyani nangkha je thangsang lanya nangka koedi rok thangsake phan khailanya nangka tai afro khangkano o Ingres rok bono meseni malailia tai je bogaching sanmani je demand khaimani abono Ingres rok mani nani manangkha bo tamoni bagai bogaching haingnani nangka hangke je sadin manthung tai Ingres rok sungno yakari klang thangteng 12 bochorni borok rok je sadinota manai jani janogo tong thoksa thokeno buni country tong mahkena tongtheng obongkha bogaching wansogu anya haibo tekase demand khain nangoka je sara o India no je sadin khlairnani freedom khlairnani bagai bo dabi khlai sanani nangka tai slogan nangka je inkilab jindabad ninai tai afroke Ingres rok wansoka omongkha singho bono sung romunai tubi phaimani klaya ulta o singho sini jelo phaise hapaima klai siru tai sungnuso ulta bo warnani bagase bo hapaimani klai siru hninai o Ingres rok afroke teruk khe businani nangrekha to bono sastrika podreport khaikya tebose thangsangi phairerek tebose yang Bharat song tebo phanungi phairerek ngai o Ingres rok kunu khlanyani krikha tai bono sigirika tai bono bukha tokha abobai mesini malia bono phasi sernani nangnai hini Ingres rok wansoka tai a phasi rjanani bagaino je puila Sukhdev Rajguru tai Bhagat Singh borok planning khai phaimani borok phasi rjana hanise borok nangka phasi rjana hanise borok planning khai phajak tai a planning no nangai thanani teruk chengjagui tongkha Singh Sukhdev tai Rajguru borok khorok tamno phasi rjnani ni saklai reka hangkano je 12 bochorni borok rok belai kheno lila rengkha tai belai kheno chinta klai jangnani nangbai kya belai kheno dukhu nangnani nangbai jajaka tai Ingres rok hangke tongthoklai tongnani nangkha tai aroni bisingo kirmai sincha oba heba tongo je Bhagat Singh Sukhdev Rajguru borok hangke ulta khushi se ngai monima tongman nuguinai je Ingres rok arabo kisa wana jangnani nangukha tai Ingres rok asake bezalo klai thangka asake jungjalo kasai thangka je bono botharna hanibo kiriliya
তাই bono phasir na hani bo kiriliya bui togui bo mufuni maliya tai phasir na odar jangmala tam kamala ulta monoi se phabisiro bono monogui monomaliya belai kheno jungjalo ingres jok kasanani nangkha tai 24 মার্চ 1931 যে বড় খরকতাম ভগৎ সিং সুখদেব রাজগুরুনো ফাঁসি রনানি ব নাংজাখা বর্ষনি যে পাবলিক রক যে আন্দোলন খাইলাইনি নাংকা যে ভগৎ সিংনো ফাঁসি তারদি বনে ফিয়ন নাংনা হিনাই বড় গোবাং গোবাংখে নংখনানি নাংখা তাই ভগৎ সিং ব আবনো নাইও আনো ফাঁসি তারদি হিনাই ব দাবি খাইনি নাংগো তাই অবাইকে তেব আন্দোলন তররক তাই ভগৎ সিংনি যে প্ল্যানিং তেব সাকসেসনি ফাইররক নুজানানি নাংররক খা তাই ইংরেজক বেলাইনো তং খসরङै ফাইনানি নাংররক খা ভগৎ সিংকে অবনো সাwo আনো ফাঁসি তারদি যে গুলি কগেছে বুথারদি তামখে যে হানা হামজাंनाय যে অ হানি বসানা হামজাंनाय বড়রক ফাঁসি রজাগै থিমানি saya guli ruinai berhasil kanggase sohid henjago hunai bo ingresno sanani nango jongkha Bogot singno dati dati phasiri botharinai dati no srungsake samung yak sunani nayo tamokhe phasini din ganai phairerek je debo ingresongni tong khosorungrerek nani nangkha tamni bai ke 12 bochoni borok gobang khe andolon ngai ek ngi phanyani nangkha ting যে ফাঁসির জানা নাইপুর হংকানো বুমা বাইকে মালানি ফাইকা তাই বুমা জেল থাঙানি বগৎসিমে মালানি নাংখা তাই বুমা সানানি নাংকা যে আং নং হাইবো সানো আজকে জন্ম নুইনাই আনি তামো হননি আং ননো সানাক লাইখা হনি বসলানো সানানি নাংখা তাই আসক যে ও 12 বছর হানি বিসিঙ্গ যে গোবাमा নং হাই বরক দङ তাই নিনে হাইবোখা ওয়ানসंनाय বসক দং বসক গরিয়াबो साइमिया किन्तु नों आंनि बोसांदोतै दिनै आसके कतर बोखा वानसगै आं ननो तामो सासिनि हिनाय बुमा बेलायखेनो सोलोत जावैनाय भगत सिंनो कामनानि नांखा ताय भगत सिंनि वानसमुंका ब मा सामांनैया जे भारत जे बरक दंनाय रंनो बिनि हामजांमु बिनि बासिरनानि आबसे बिनि वानसमुं के बिनि बोसके बिनि बोखा कतर ते वानसमुं कतर खाना अरनो बेलायनो खारमेसिसा भगत सिंनि बुमानि वानसमुं ताई भगत सिं सानानि नांका बुमानो जदि आं फासिर जागे थिपनो नों आरो ना फायनि ता फायदि ताई नों आं बायता मालाय दिहनिनाय भगत सिं सानानि नांका तामनि बाय हिंके जे आं सहिदिङै थाङानो जे देश आं हाय बरक थियानो ताई आं हाय बरक थैका हांके बिनि बुमा फायनाय ना फायनो गोथै ताई बिनि बुमा काबान हंगांके ताई अन्य जे आं हाय बरक फानगोनां फायनापनो अमहाय गतनानो नुखांके फायरि गांगानो ताई आबाहाय तमरो नुगुने कुनु जे गथगला खनैनाय बुमानो सानानि नांका ताई आनो कथैता ना फायदि ताई आनि कथै थिप्रो केबता का दिहनिनाय भगत सिं सानानि नांका सुदु मक्ति होइनाय फानसे खलायनाय आगुनानि नांनाय हिनाय बुमानो सानानि नांगौ बर खरक तामनो फासिरनानि तांनानि सिगां जे भगत सिं ना फायना फायका ताई भगत सिं साका आनो कमसे कम नो ताई 2 मिनिट समयदि आं बय परि दङ अ बय परिमानि जागा तामो सिजाखांके जे कायसा क्रांति बाय ते कायसा क्रांति तेबो जुरा रजागै मिलिलाय तंनायमान जरा आं परि दङ अ ताई 2 मिनिट हिंगा परि बायगिरा हनैनाय ब पुलिसरनो नासिरि तंनानि नांखा ताई बनो हाके परि रेबाय आकबायनाय फासिना तां थांबरंखनो सोंनानि नांका निनि जे लास्ट इच्छा नों तामो तंनै हिंगाके याखुलगै दिनि साका ताई बर याखुलगै जागैनाय बर खरकताम गोबाग लानायनि नांखा गोबागैनाय बरक इनक्लाब जिन्दाबाद नैनाय बरक फासिनो मतम सुइनाय एरनानि नांखा ताई बरक फासि रोजानानि नांखा ताई फासि रोजागै थिगा मात्रनो जे बरकनि कथैनो जे जेलनि बाहागे तालांनाय हेंके पाब्लिक रक आसके जे गोबां खा नखका भगत सिंनि जे कथैनो ताई आसके किरना नांखा इंग्रेज रक अब जे भगत सिंनि कथैनो तैलायै ताई उल्टा उकलनि जेल तिके खगैसे कारिनानि नांसिरो जे अब भगत सिंनि जे तीनटा जे लास्ट न तैलायै ताई इंग्रेज रक बसे किरिजाखा अरनो सों साइबो मांका अबनंखा जे सबसे सिगां
Bogot sing no je Ingres song no sobje sekang sundro nai tai sobje sekang sikri nai sobje sekang lori nai honyai sajago tai o bogot sing ka belai kheno bini mung tongo tai bo thia sang no sini paro potsobo je borok kusung kusung tongsang no sing bogot sing no jotono mani oi thanglainyai tai bo hai bir no sing jotono borombo rnani nangnai pharinga khajang taku tai bo song sini tirprao bogot sing ba da asai asaiya jotono tamongkhe jotono hapu bokhoba haipu bokhoba iraipu bokhoba podre potpo honi salayo tamokhoba samungla busuk khlaikya niji thingala goisi jaman maya rang rok salaibe tamonglai tonglaibe kya aboto noro comment khai sasidi bogot singmang da asai kha na tam sinarba bebak da bogot sing dangkha sini tirpura hano basaka hamjanai bangkha abo norono comment khai sasidi tai tinini baga asunung siteng nor tebani video kaham kaham nanya musung kangke like comment share tai subscribe bell icon khanya bagita podi tebo video kaham nang ni bagai tu kangke nor jate naimana tei tinini baga asunung siteng jotana hambai tai khulumbai kya